Yeah. Moi drodzy, witam was pięknie, witam was serdecznie, jestem Niklaus, a to jest recenzja pyszniutkiego, świeżutkiego bobiku. Widzicie, jak on paruje, jaki on jest dobry, ciepły. W ogóle, moi drodzy, bób to jest coś fantastycznego, to jest tak uzależniające do jedzenia. Człowiek nie wie, po co to je, bo w sumie nie jest to ani żadne pyszne, ani nic w tym stylu, ale mimo wszystko człowiek nie może się oprzeć przed konsumpcją. Także bobowi wystawiam, moi drodzy, ocenę 10 na 10. Lubicie bób? Napiszcie mi w komentarzach, czy lubicie bób. Ale dobra, ja sobie bobik odstawię, a my zajmijmy się czymś trochę innym. Tada! Moi drodzy, tajemna paka. Kolejna tajemna paka. Tym razem, no, może nie taka tajemna, bo od G2A. Jak wiecie, ja tam na G2A różne rzeczy fajne robię. Zapraszam was na G2A. Z kodem Pieron 3% taniej. Dostałem od G2A paczuszkę. Co jest w tej paczuszce? Kurde. I drodzy, chciałbym wiedzieć, muszę sobie odsunąć mikrofon. Dobra, przejdźmy bez zbędnego gadania do otwierania. Potem mi piszecie, Niklaus, kurde, 10 minut gadania, 3 minuty otwierania. Także ja już was nie męczę, tylko otwieramy. Puśćcie sobie jakąś tam muzykę w tle, jakąś dowolną, fajną, jaką uważacie, bo wiecie, ja się boję puszczać muzykę, bo mi YouTube pozgłasza prawa autorskie i tyle będzie z tego oglądania, nie? Także wybierzcie coś podług własnych gustów. Sobie coś puśćcie, czy ze Spotify'a, czy jak tam, kurde, uważacie. O, już coś nam się, moi drodzy, klaruje. O, super, folia bąbelkowa. To już propsują. Cóż tam, moi drodzy, może być tak w tą skrzętną folię ciasno owinięte. Dobra, moi drodzy, zabieramy się za folię. W ogóle lubicie folię bąbelkową na pewno, nie? Fantastyka. Dobra, moi drodzy, bo mnie już rozrywa z ciekawości. Ulala! Moi drodzy, a cóż to takiego jest? Czekajcie. O, kurcze bele! Wyłania się, moi drodzy, złote logo G2A. Patrzcie, ono jest, kurde, naprawdę złote. One się błyszczy, aż widzicie. Łojrona, co to takiego być? Czuję się jak na święta. Tylko że w czerwcu. Dobra. Moi drodzy, tajemnicze czarne pudło. Tajemnicze czarne pudło od G2A. Ciężkie, z dykty. Tak to wygląda. Się błyszczy, piękna sprawa. Yeah. Dobra, moi drodzy. Co w tym black boxie się znajduje? La la! Voulez-vous coucher, je réponds jour? Dobrze, po kolei. Co my tu mamy? O kurde. Drogi Niklaus Pieron, otrzymałeś tę paczkę w podziękowaniu za długą i udaną współpracę. Doceniamy czas i energię, którą wkładasz w tworzenie filmów, co owocuje szerokim gronem fanów. Mamy nadzieję, że dalsza współpraca będzie równie udana zarówno dla Ciebie, jak i dla nas, G2A.com. PS, najlepszych filmów w necie i 1000 fanów na całym świecie życzy ekipa G2A. Także tutaj bardzo ładnie ekipa z G2A mi podziękowała i pożyczyła. Także fajna sprawa. To z takiego papieru fajnego, kredowego. Kurde, pójdzie na półeczkę. Dobra, to odkładamy. O, tutaj dostałem gift carda na 10 euro. A nie wiem, może sobie wydam, a może rozdam. Zobaczymy. Jeszcze nie wyrokuję. Dobra, co mamy tutaj dalej? O, będzie kubeczek. Kurde, będzie kubeczek. Lubię kubeczki. O, proszę. Ale to nie tylko kubeczek, patrzcie. G2A Potion, bateria, żarówa. Bardzo fajny, tutaj barwy te typowe dla G2A. A w środku, cyc. Moi drodzy, cyc antystresowy z G2A.
Czyli teraz jak się będę stresował, to będę sobie oink, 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 squash, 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 squash. Cyc antystresowy. Odstresowywanie zawsze na propsie. Stawmy go sobie. Klawiatura tam jest. O, tutaj niech sobie stoi. Tą folię wywalę. Co tu mamy? A co to jest? Kurde, moi drodzy, to jest tak zwana sakwa. Sakiewka, normalnie jak w średniowieczu. Co to może być? Enjoy this pouch of sweet G2A coins. Did you know that you can top up your G2A wallet with a digital G2A coins for no extra fee? One-click payment whenever G2A Pay is available. Moi drodzy, także to są słodkie monety od G2A. Zobaczmy, jak to wygląda w takiej sakiewce. Kurde. Czuję się jak jakiś Robin Hood. A wiecie czemu Robin Hood? Haha, bo nie jadł. To jest dobry żart. Teraz mi zajmie 2 godziny otwarcie tego. Czekajcie, kurde, już je tam widzę. Tylko nie umiem tego... O, trzeba to rozsupłać. O, kurde. Nie chcę tego porozrywać. Cięcia nie mogę zrobić, bo wszystko leci live. O, to mi się oderwało. Dobra. Zaraz, moi drodzy, otworzymy. Postaram się to zrobić jak najłagodniej. Przecież to jest taki sznurek, że generalnie ciężko. Ale... Coś mamy. Chyba to mamy, moi drodzy. Dobra. I uwaga. Talary! G2-owe talary. Moi drodzy, i mało tego, że one są srebrne, to jeszcze są zabezpieczone G2A Shield, na które zawsze skąpię pieniądze. Także spoko. Aż kurde szkoda zjadać. Co mamy tutaj dalej? O, smyczka. Smyczka z G2A z shieldem, także będzie mnie chronić. Smyczka zawsze na propsie. Smyczek zawsze mi brakuje. Także spoko. Smyczka na propsie. Długopis. Firmowa. Z G2A. Też na propsie, bo zawsze nie ma czym pisać. O, i moi drodzy, moje ulubione, czyli koszuleczka. Teraz zobaczymy. Widzę S, czyli na karła, akurat na mnie. O. Ona jest w ogóle z takiego fajnego materiału, takiego widzicie, ale jak są koszulki takie do sportowców. O, moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. Czekajcie, ja wam się pokażę. Taka koszuleczka, moi drodzy, tutaj G2A, tutaj G2A, także no elegancko. Także co? To była, moi drodzy, paczka od G2A, tajemnicza czarna paczka od G2A. Generalnie bardzo fajne rzeczy, jest z czego pić i jest co pościskać. No, to było tyle z mojej strony, moi drodzy. Jeżeli wam się materiał podoba, zostawcie łapkę w górę, a ja stąd spadam.